أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. I seek refuge with Allah from Satan the outcast. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين. Say, O people, if you are in doubt about my religion, I do not serve those you serve apart from Allah, but I serve Allah, the one who will terminate your lives. And I was commanded to be of the believers. وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين. And dedicate yourself to the true religion, a monotheist, and never be of the polytheists. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. And do not call, apart from Allah, on what neither benefits you nor harms you. If you do, you are then one of the wrongdoers. وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ يُصِيبُ بِهِ مَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَهُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. If Allah afflicts you with harm, none can remove it except He, and if He wants good for you, none can repel His grace. He makes it reach whomever He wills of His servants. He is the forgiver, the merciful.